Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam walladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Nabiina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Para penonton, para pelajar, kaum muslimin dan juga muslimat yang dimuliakan oleh Allah, alhamdulillah kita bersyukur kerana diberikan kesempatan sekali lagi untuk bertemu, dan kita harapkan daripada kesempatan ini semoga Allah Subhanahu wa taala akan terus memberikan curahan rahmatnya kepada kita semua, penambahan akan nikmat-nikmatnya untuk diri kita, untuk ahli keluarga kita, diberikan keselamatan, dijauhkan daripada segala keburukan dan kejahatan, diberikan pertolongan, diberikan keberkatan, diberikan kenikmatan kepada kita, kepada ahli keluarga kita, kepada masyarakat kita, dan Allah Subhanahu wa taala akan sentiasa memberikan kebaikan-kebaikan untuk kita di dunia, dan lebih lagi kebaikan-kebaikan untuk kita semua di akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Para penonton, para pelajar, kaum muslimin dan juga muslimat sekalian, pada ayat yang ke-139 surah Al-Imran, di situ Allah Subhanahu wa taala dalam nada memujuk dan menasihatkan kita, yang mana Allah Subhanahu wa taala mengatakan, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Janganlah kamu merasakan lemah, atau jangan kamu merasa lemah, jangan kamu merasa bersedih, dan kamulah yang paling tinggi, yang paling mulia, selama mana kamu beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila mana kita merenungkan kembali ayat tersebut, di situ Allah Subhanahu wa ta'ala, seperti mana yang dikatakan tadi, memujuk kepada kita dalam suasana dan keadaan apa jua yang sedang kita hadapi, kesusahan, kesulitan yang sedang kita hadapi ketika ini, agar kita tidak merasa lemah, dan jangan kita merasakan lemah, dan jangan kita merasa sedih, kerana Allah Subhanahu wa taala menjanjikan yang Dia akan memberikan kita keistimewaan, lebih istimewa daripada makhluk-makhluknya yang lain, lebih istimewa daripada manusia-manusia yang lain. Allah akan memberikan kita keutamaan dalam segenap hal, keutamaan dalam memberikan kerahmatannya, keutamaan dalam memberikan keberkatannya, keutamaan dalam memberikan kita keselamatan, keutamaan dalam memberikan bantuan, keutamaan dalam memberikan rezeki. Semuanya Allah akan memberikan kita keutamaan selama mana kita beriman kepadanya. Itu saja syaratnya. Allah tak meminta kepada kita apa-apa. Allah tidak meminta harta kita. Allah tidak meminta kita melakukan perkara-perkara yang besar. Itu saja syaratnya untuk kita mendapatkan segala kebaikan, segala balasan yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala. Para pelajar, muslimin dan juga muslimat sekalian, tidak lama lagi, insya-Allah pada hari Khamis ini, bila mana masuk saja waktu maghrib, kita akan bertemu dengan bulan Ramadan, insya-Allah. Bulan Ramadan yang tetap sama, bulan yang penuh dengan rahmat, bulan yang penuh dengan nikmat, bulan yang penuh dengan keberkatan, yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala, sama macam bulan-bulan Ramadan yang lain. Bulan padanya
Allah akan mengampunkan semua dosa-dosa kita yang lalu. Bulan yang mana adanya Lailatul Qadar. Barang siapa yang beramal pada malam tersebut akan mendapatkan ganjaran pahala seperti orang yang beramal lebih daripada 1000 bulan. Itu semua dijanjikan oleh Allah pada bulan Ramadan yang akan datang, sama seperti bulan-bulan Ramadan yang lain. Cuma saban hari kita terdengar berita, pengkhabaran, Fulan bin Fulan telah kembali ke rahmatullah, Fulana binti Fulan telah kembali ke rahmatullah, orang itu telah meninggal, orang ini telah meninggal, hari ini ada orang meninggal, semalam ada orang meninggal, kemarin ada orang meninggal, insya-Allah besok akan ada orang yang meninggal, lusa juga akan ada orang yang meninggal. Mungkin juga kita akan menjadi salah satu daripada orang-orang yang telah tamat tempoh. Dapat tak kita merasakan bagaimana sekiranya Allah Subhanahu wa taala menamatkan atau mematikan kita sebelum kita dapat bertemu dengan bulan Ramadan? Sudah tentu bagi orang-orang yang beriman, mereka akan merasakan satu kerugian yang sangat besar. Gambarkan dosa-dosa yang telah dilakukan sebelum ini tak terampun, berbanding orang yang dapat bertemu dengan bulan Ramadan. Kita tidak mendapatkan keistimewaan untuk mendapatkan ganjaran pahala yang besar kalau kita tidak dapat bertemu dengan bulan Ramadan. Jadi tak ada siapa yang mengetahui sama ada kita akan terpilih ataupun tidak untuk bertemu dengan bulan Ramadan yang akan datang. Cuma sahaja apa yang boleh kita lakukan adalah berdoa, bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala, merayu kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita diberikan kesempatan untuk bertemu dengan bulan Ramadan, walaupun sesaat sekalipun, walaupun sekejap sekalipun. Kerana cukup untuk kita memohon keampunan, dan Allah telah menjanjikan seperti mana yang disampaikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, satu hadis yang selalu kita dengar, lebih-lebih lagi bila mana nak menjelang bulan Ramadan. Asatizah kita akan membacakan hadis ini, iaitu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man shama ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih. Barang siapa yang berpuasa Ramadan dengan perasaan iman, dengan perasaan harapan, maka akan diampunkan semua dosa-dosanya yang telah lalu. Inilah yang sangat-sangat diharapkan oleh orang-orang yang beriman. Adapun orang yang tak beriman, orang yang lemah imannya, just doesn't matter. Baginya tak ada apa-apa pun istimewa tentang bulan Ramadan ini. Bagi dia bulan Ramadan hanya bulan masalah saja. Bagi dia bulan Ramadan merupakan bulan yang hanya membawa problem bagi dia. Itu tak boleh, ini tak boleh makan, tak boleh minum. Tapi orang yang beriman tidak. Orang yang beriman sangat berharap sangat berharap agar dirinya dapat bertemu dengan bulan Ramadan. Jadi suka saya nasihatkan, bermula daripada saat ini, bermula daripada hari ini, kita banyak-banyaklah berdoa agar kita diberikan kesempatan untuk bertemu dengan bulan Ramadan, agar kita diberi peluang untuk bertemu dengan bulan Ramadan. Para pelajar, para penonton, muslimin dan juga muslimat sekalian, seperti yang dikatakan tadi, tidak ada nikmat yang lebih besar bagi seorang hamba yang beriman berbanding dapat bertemu dengan bulan Ramadan. Jadi sekiranya, atau suka saya ingatkan, kalau boleh pada hari Khamis ini sebelum maghrib, hendaklah kita semua bersedia ajak ahli keluarga kita, yang suami, yang ayah,
ajak isteri dan anak-anak. Sebelum maghrib kita sudah bersedia. Bersedia untuk apa? Bersedia sekiranya kita dipanjangkan umur, kita dapat bertemu dengan bulan Ramadan pada hari Khamis ini selepas maghrib. Bererti kita telah diberikan oleh Allah satu kurniaan nikmat yang sangat besar, iaitu nikmat bertemu dengan bulan Ramadan. Jadi bagi seorang hamba, tak ada jalan baginya setelah mendapatkan satu nikmat yang besar daripada Allah, daripada dia bersyukur kepada Allah. Dan tak ada perbuatan, tak ada amalan yang lebih besar, yang lebih disukai oleh Allah bagi seorang hamba bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala melalui jalan melakukan solat. Solat merupakan salah satu tanda, solat merupakan salah satu amalan kesyukuran yang paling besar, yang paling disukai oleh Allah. Justru itu, hari Khamis ini, sekiranya kita masih hidup, masuk maghrib, kita masih hidup, tak ada perbuatan, tak ada perkataan yang lebih baik daripada kita segera melakukan solat maghrib pada awal waktu. Just to appreciate, just to thank Allah Subhanahu wa taala atas kurniaannya kepada kita. Dan seperti yang Allah janjikan, sebenarnya walaupun kita pada hari Khamis ini dapat bertemu dengan bulan Ramadan, dan atau pada hari Jumaatnya kita dapat berpuasa hari yang pertama dalam bulan Ramadan, itu juga tidak menjamin yang kita akan diberikan peluang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk hidup merebut segala peluang sepanjang Ramadan. Ia tak terjamin. Sebab realitinya, hakikatnya, kita pun telah pernah mengetahui dalam bulan Ramadan ada orang yang baru sehari dua berpuasa Ramadan telah diambil oleh Allah, meninggal. Ada yang masuk 3-4 hari meninggal. Itu berarti dia tak sempat untuk meraih segala kebaikan pada hari-hari Ramadan yang lain. Dan itu juga boleh berlaku kepada diri kita. Itu sebabnya kenapa kita perlu bersyukur, kerana Allah menjanjikan, la in syakartum la azidannakum. Jika kamu bersyukur, aku tambah lagi. Jadi kalau sehari, 2 hari kita dapat berpuasa, kita bersyukur, Allah tambah lagi. Kita dapat 3-4 hari, kita dapat 5-6 hari, kita dapat 10-20 hari. Sekiranya kita bersyukur. Itulah tujuan dinasihatkan kita, pentingnya kita bersyukur dengan melakukan ibadah solat, iaitu solat maghrib pada hari Khamis ini tepat pada waktunya. Dan sesudah itu, jangan kita tunggu lagi. Jangan tunggu besok, jangan tunggu nanti besok malam, hari Khamis, hari Jumaatnya, tak payah. Ketika itulah juga kita mengambil segala kesempatan untuk kita beramal ibadah selama mana kita sudah pun memasuki bulan Ramadan, dengan membaca Al-Quran, dengan melakukan solat-solat sunat, especially solat sunat tarawih. Para pelajar muslimin dan juga muslimat sekalian, seperti yang telah saya katakan, walaupun pada ketika ini, tahun ini, kita tidak dapat melakukan solat tarawih di masjid, di bawah kolong dan sebagainya, that is not a problem. Itu bukan masalah, kerana kita bukan tak boleh melakukan solat tarawih. Kita hanya tak dapat melakukan salat tarawih di masjid atau di bawah kolong. Tapi kita tetap dapat melakukan salat tarawih di rumah. Dapat melakukan salat tarawih bersama keluarga. Itu sebabnya kemarin saya berusaha
untuk membimbing kaum muslimin kita, para suami, para ayah, bahkan ibu-ibu juga, agar masing-masing kita bersedia untuk menjadikan diri kita sebagai imam tarawih di dalam rumah tangga kita sendiri. Itu sebabnya mempunyai ilmu ni, itu lebih baik daripada orang yang tak punya ilmu. Sebab dengan ilmu kita dapat meraih banyak kebaikan. Begitulah pun juga dengan orang yang mempunyai ilmu, punya pengetahuan untuk menjadi imam bagi keluarganya. Dirinya juga beruntung, keluarganya juga beruntung, mempunyai suami yang dapat solat bersama-sama dengan mereka agar si suami juga mendapatkan kebaikan, mendapatkan kerahmatan, mendapatkan keberkatan, keluarganya juga mendapatkan pahala, mendapatkan ganjaran, mendapatkan rahmat, mendapatkan keberkatan daripada Allah secara bersama-sama. So, itulah pesanan saya kepada anda semua, para pelajar saya, para penonton, muslimin dan juga muslimat, agar kita tidak terlalu merasa lemah dengan suasana dan keadaan yang sedang menimpa kita. Kita tak perlu merasa terlalu sedih. Tak ada apa yang perlu kita sedihkan, sebab Ramadan tetap sama, cuma keadaan saja yang berbeza. Dan Islam pula merupakan agama yang sentiasa mempunyai alternatif yang banyak. Islam bukan agama yang rigid, yang hanya ada satu cara saja. Islam ada banyak cara. Contohnya macam solat, kata Nabi, sallu qa'ima fa illam tastati' fa qa'ida fa illam tastati' fa 'ala jambik. Solatlah kamu dalam keadaan berdiri, tak boleh diri duduk, tak boleh duduk baring. Dan sekiranya kita tidak boleh bersuci dengan menggunakan air, kita boleh bersuci dengan menggunakan debu. So ada banyak jalan keluar yang telah disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita beribadah, mendekatkan diri kepadanya, meraih, mendapatkan segala kebaikan. Tak ada alasan sebenarnya untuk kita tidak melakukan kebaikan. Tak ada alasan sebenarnya untuk kita tidak beribadah, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan insya-Allah Ramadan kali ini tetap kita bersemangat, tetap kita memiliki kekuatan semangat, kekuatan fizikal untuk kita merebut segala kebaikan yang telah disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala pada Ramadan ini. Dan mudah-mudahan insya-Allah nasihat ini, peringatan ini bermanfaat untuk diri saya, ahli keluarga saya dan juga anda para pelajar yang saya sayangi, dan agar kita sama-sama dapat meraih kebaikan pada bulan Ramadan ini. Sampai di sini saja. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma inna na'udzu bi'izzatika wa qudratika min syarri ma najidu wa ma nuhadir. Allahumma sallimna min kulli syarri ma khalaq. Allahumma jannibna min kulli syarri ma khalaq. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa nusalli wa nusallim ala nabiyyika Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.